Як табе ў Пілігрымцы? Многа бібік? Похоже на то. А любіш бібікі? Не любіш бібікі. А што ў цябе ў руках такое? Собачка сидит. А як яе завуць? Собачка. Собачка, правільна. Oh, pirates, yes, they roll by, sold out to the merchant ships. Minute after they took I in a bottomless pit. My hand was made strong by the hands of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you have to think these songs of freedom, all I ever heard, redemption song, redemption song, these songs of freedom, redemption song. Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое избавление Тебе отдаю. Хвала Тебе, мой Бог. То есть, когда ты потеешь, ну, это естественное охлаждение организма идет. Вот. А просто в определенный момент либо влаги не хватает организму, либо уже просто устал, и пот преследует вентиляцию, и резко набирается температура тела. А, и все. Доброе утро. У нас тут очень умные беседы. Ну, я понял, да? Вот. Emancipate yourself from mental slavery. Down by ourselves, get free our mind. Don't be afraid of atomic energy. It's not that Tim cannot stop all the time. How long shall they kill our prophets while we stay beside and look? Woo! Some say it's just a part of it. We got to fulfill the book. Won't you have to think just songs of freedom, all I ever heard, yeah. Redemption song, redemption song, these songs of freedom, redemption song. Oh. Emancipate yourself from mental slavery. Now on ourselves can free our mind. Don't be afraid of atomic energy. As that I cannot stop all the time. How long shall they kill our prophets while we stay beside and look? Ooh, some say it's just a part of it. We got to fulfill the book. Бо ён даглядаў гэтых авечак, ён стараўся зрабіць усё для таго, каб абараніць іх. Бо вядома, там дзе ёсць авечкі, то на пустыннай асабліва тэрыторыі ёсць ваўкі, якім таксама штосьці хочацца з'есці, а дзе браць ежу? То гэтыя авечкі. І таму пасты яны павінны былі абараніць ад ваўкоў, ад розных шакалаў гэтых авечак. Іх трэба было прывесці, каб яны не толькі паелі, пашукалі эту траву па пустынным камням, але таксама яшчэ каб і звадзіць іх на вадапой. Гэта ёсць дзень, што даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Алелюя, алелюя. Бо Хрыстос, як леў поўны моцы, знішчае пякельнага цмока. І тых, хто паснуў сном смяротным, ён словам сваім ажыўляе. Błogosławiajcie Pana, bo jest dobry, miłosierdzie Jego trwa na wieki. Niech mówi dom Izraela, miłosierdzie Jego trwa na wieki. Niech mówi dom Arona, miłosierdzie Jego trwa na wieki. Niech mówi, kto się boi Pana, miłosierdzie Jego trwa na wieki. Ręce wołałem do Pana, odpowiedział mi Pan i mnie ocalił. Pan jest ze mną, więc się nie lękam. Cóż mi może zrobić człowiek? Pan jest ze mną, jest mą pomocą. Stawię czoła moim wrogom. Pan jest ze mną, jest mą pomocą. Stawię czoła moim wrogom, bo lepiej się uciec do Pana, niż ufność pokładać w człowieku. Nie umrę, nie, lecz będę żył. Nie umrę, nie, lecz będę żył. Nie umrę, nie, lecz będę żył i ogłaszał wielkie Twoje dzieła. Mnie daj na zielonych niwach swoich. On poić mnie wodoju żywoju. Możemy razem. Mój Gospod pasterz dobry, nie usiadł. Spoczywać nie daj na zielonych niwach swoich. On poić mnie wodoju żywoju. Spoczywać nie daje na